ס'האלט מען דף י"ב עמוד ב', אינגאנצן אונטן, אמר רב יהודה אמר שמואל, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor, רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה. So איינע פון די סיבות, פון די main סיבות, וואס מ'נעמט אריין טאמער מ'גייט מעבר זיין די יאר אדער מ'גייט נישט מעבר זיין די יאר, איז די seasons. די פראבלעם מיט די seasons איז, זיי ווערן נקבע and they change according to די הילוך החמה, די position פון די וועלט versus די זון. דאס change ט פון summer, winter, fall און ספרינג. די בני ישראל רעכענען די יאר according צו די לבנה, מ'איז קובע די חדשים based אויף די התחדשות פון די לבנה. די פראבלעם מיט דעם איז, ווייל 12 מאל א cycle פון די לבנה, which is 12 months, איז only a total of 354 days. אביסל מער, עס קומט צו אפאר שעה, אביסל מער. די הילוך, די total cycle פון די זון איז 365, קומט אויס די לבנה איז 11 days and plus less from די שנות החמה. So במשך עטליכע יאר גייט די difference זיין סאך סאך גרעסער. א simple חשבון, over 10 years גייט עס זיין 110 טעג, 111 טעג, whatever, it's gonna be very very, 110 טעג גייט זיין זייער זייער ווייט. קומט אויס די חדשים וואס אונז זעמיר צוגעוואוינט צו טרעפן during די winter, during די חורף, די לשון הפסוק הייסט, רופט עס אן, די לשון הקודש און לשון חזל, it's considered תקופת טבת, די season of טבת, we would call that the real winter months. אויב ס'גייט זיין אפגערוקט, דאמאלס גייט עס זיין אפגערוקט פון חודש טבת, even though we call it תקופת טבת, but אויב די חדשים גייען זיין off, גייט עס זיין, it's not גייט עס נישט שטימען. Now, דאס וואלט אונז נישט גע bother ט אזוי שטארק. די main פראבלעם איז חודש תשרי. חודש תשרי דארף זיין אין די תקופה פון תשרי. די פיר תקופות זענען תשרי, טבת, ניסן און תמוז. So תשרי מוז זיין אין די season of תשרי. טאמער ס'וועט זיין אפגערוקט פון די season פון תשרי, גייט די פראבלעם זיין, די תורה זאגט וחג האסיף תקופת השנה. אז סוכות, די חג האסיף דארף זיין אין די proper season, תקופת השנה, די צייט ווען ס'דארף זיין, ווען מ'נעמט צוזאמען די תבואה. כדי אלעס מסדר צו זיין ס'זאל שטימען, דארף מען צולייגן א חודש און מען איז מעבר די יאר. So לדוגמא, תשפ"ד איז געווען א שנת עיבור, געווען א עיבור יאר. אויב מען קוקט אין די לוח פון די יאר וועט מען זען אז די תקופת תשרי האט זיך אנגעהויבן ה' תשרי, די פיפטע טאג פון תשרי. Now, ווען תשפ"ד וואלט נישט געווען קיין עיבור יאר, דאמאלס וואלט די תקופה זיך אנגעהויבן נישט אין צייט פון ה' תשרי אין ה' חשוון. קומט אויס אז די יום טוב, אלע ימים טובים פון חודש תשרי would be אין תקופת תמוז, אין די season of תמוז. די תורה זאגט אבער חג האסיף דארף זיין אין תקופת תשרי, that's where we get into trouble, פאר דעם מוז מען מאכן א עיבור יאר. Now, ווען מען גייט איבערקוקן קלאר די חשבונות גייט די תקופה פון חודש חשוון זיין, ס'איז no שאלות ווייל טאמער די תקופה פון חשוון גייט זיין אפגערוקט איז זיכער אז מ'דארף מעבר זיין די יאר. In other words, if it's obvious that we have a issue and the months are completely off, אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט אז ס'וועט זיין די תקופה וועט זיך change ען אין ה' חשוון, איז זיכער מ'דארף מעבר זיין די יאר. די סוגיא היינט גייט זיין what's the breaking point, ווען change ט זיך זיך, ווען הייסט עס not אין די proper season וואס וועגן דעם גייט מען דארפן מעבר זיין די יאר. Now if we split 365 into four sets, into quarters, קומט אויס יעדע quarter גייט זיין 91.4, 91.4 and a quarter, 91 and a quarter, בערך אפאר whatever, אביסל ארויף. קומט אויס יעדע תקופה איז 91 days, לאמיר געדענקען די numbers, 91 days. Now אויב א חודש איז 30 טעג, and we want to know what's the רוב and what's the מיעוט of the חודש. If the total is 30, דאמאלס איז די רוב, help me out, the רוב of 30 is? 16. 16. Plus. 16. Let's call it 16. And the מיעוט is going to be 14. 15 is going to be exactly. 15 So minus. 15 minus. we'll keep it simple. רוב means 16 16. and מיעוט is 14. אמר רב יהודה אמר שמואל. אין מעברין את השנה, מ'טוט נישט מעבר זיין די יאר וועגן תשרי וואס קומט שפעט, אלא אם כן היתה תקופה חסרה ריבוא של חודש. נאר טאמער די season פון די זומער, די תקופת תמוז גייט פעלן פון די 91 days, די רוב פון חודש תשרי. Now, וכמה ריבוא של חודש, וויפיל איז די רוב פון א חודש? האבן מיר יעצט געשמועסט, ששה עשר יום, 16 days. קומט אויס, אויב תקופת תשרי גייט זיך אנהייבן די 16טע טאג פון תשרי, איז נאך נישט אדורך קיין גאנצע 16 טעג פון תשרי, גייט מען נאך נישט מעבר זיין די יאר, ווייל it's still considered on target within the proper time limit. But טאמער גייט תקופת תשרי זיך אנהייבן פון 17 טעג און ווייטער, גייט מען יא מעבר זיין די יאר, דברי רבי יהודה. So רב יהודה אמר שמואל זאגט אז רבי יהודה האלט 16 days. איז א, אויב ס'איז מער ווי 16 טעג איז עס א פראבלעם, טאמער ס'איז 16 or less, we're still good. י"ב י"ג עמוד א', רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, אויב די תקופת הקיץ גייט פעלן אחד ועשרים יום, 21 days, אויב די fall season גייט זיך אנהייבן 21 days אריין אין תשרי, ס'איז נאכנישט אדורך קיין 21 טעג, דאמאלס איין גייט מען נישט מעבר זיין די יאר. טאמער גייט די תקופה זיך אנהייבן on day 22 אדער ווייטער, גייט מען יא דארפן מעבר זיין די יאר. So ס'איז דא צוויי מהלכים, ווען, what's the breaking point? 16 versus 22. 16 we figured out, what's 22? באלד זען, לאמיר זען. יא, okay, ער האט נישט קיין קאלטע לאקשן אויך נישט. אבער אויב גייט אנהייבן די תקופה אין די second, 22nd day און ווייטער גייט מען מעבר זיין די יאר, און ממילא גייט מען אפשטופן סוכות אין די תקופה פון סתיו, די תקופה פון fall אין אלול, ס'וועט אויסקומען פאר יום טוב, so we're gonna get into issues. זאגט די גמרא ביידע שיטות, ושניהם מקרא אחד דרשו, ביידע האבן געדרשנט די זעלבע פסוק. די פסוק זאגט, חג האסיף, די צייט די יום טוב פון צוזאמנעמען די פירות, תקופת השנה. So די תורה איז קובע, די חג האסיף, די זמן האסיף, די זמן פון צוזאמנעמען די תבואה, איז אינמיטן די יום טוב, which we know עס קען נישט זיין די ערשטן טאג יום טוב, ווייל יום טוב טאר מען נישט טון קיין מלאכות, so מוז זיין ס'איז חול המועד וואס מען מעג עפעס טון, א דבר האבד מעג מען יא טון. נאר חול המועד בעצם, ס'איז א טעות וואס די עולם, וואס די וועלט מיינט אז מען מעג טון וואס מען וויל, בעצם טאר מען נאר זאכן לצורך היום טוב, אדער א דבר האבד, so much so ס'א מחלוקת אין די ראשונים, אויב די איסור טון עבודה מלאכה אין חול המועד איז דאורייתא אדער דרבנן. ס'איז א מחלוקת ראשונים, but ס'איז זיכער זייער הארב. אבער יום טוב קען עס נישט מיינען, so ס'מוז זיין ס'מיינט חול המועד. so ס'דארף אויספאלן אין די נייע תקופה פון די יאר, right? די fall season פון די יאר, וואס דאס איז די ערשטע צייט פון ראש השנה. so לאמיר געדענקען חול המועד. Okay, לאמיר זען. די main זאך איז, ס'דארף זיין, חול המועד מוז זיין אין די נייע season. מ'דארף געדענקען אז חול המועד פון סוכות איז וויפיל טעג? מן התורה, 6 טעג. ס'הייבט אן די, וואס אונז רופן מיר די צווייטע טאג יום טוב, יום ט"ז, די 16th day אין תשרי, ס'גייט ביז כ"א תשרי ועד בכלל, which we would call הושענא רבה, אבער לדינא האט הושענא רבה נאך אלץ א דין אזוי ווי חול המועד. So it's a total of 6 days, from 16 to 20, including 21. יעצט דאס איז די מחלוקת פון די תנאים. מר סבר כוליה חג בעינן בתקופה חדשה. רבי יהודה האלט מ'דארף האבן די גאנצע חול המועד, again everything that's possible צו טון א חג האסיף, א פעולה פון אסיף, דארף זיין אין די נייע יאר, אין די נייע season פון סתיו פון fall, און ממילא אויב נאר די ערשטע טאג פון חול המועד, only 16, גייט זיין אין די אלטע season, אין די summer season, גייט מען דארפן מעבר זיין די יאר, ממילא גייט חל זיין די תקופת תשרי און חודש אלול, גייט די גאנצע חול המועד דאמאלס אויסקומען אין די נייע season אין fall. אבער מר סבר מקצת חג בעינן בתקופה חדשה, רבי יוסי האלט נע, ס'איז גענוג א חלק פון חול המועד זאל זיין אין די נייע, אין די נייע תקופה. אויב אזוי גייט מען נאר מעבר זיין די יאר, נאר טאמער אלע טעג פון חול המועד גייט זיין אין די אלטע season of the summer, טאמער די תקופת תשרי גייט נישט חל זיין ביז day 22 אין תשרי, דעמאלס גייט מען מעבר זיין די יאר, but טאמער ס'איז דא אפילו איין טאג פריער, די לעצטע טאג חול המועד, הושענא רבה נאך אלץ אין די נייע season, גייט מען שוין נישט מעבר זיין די יאר. Now, וויאזוי קוקט מען אן אויף די טאג, די actual day, וואס עס change ט זיך פון די אלטע season צו די נייע season? לאמיר עס just פאר גרינגער צו מאכן די משל. ראש חודש, ווען ס'איז דא צוויי טעג ראש חודש, איז day one פון ראש חודש part of the old month or already the new month? So ביי אונז איז גראדע ביידע, right? רופסט עס אן שוין ראש חודש כסלו, און ס'איז נאך אלץ למד אין חשוון. וואס? Correct, זעלבע. ס'איז מארגן איז א, הא מארגן איז למד. מארגן ביינאכט איז. מארגן איז למד, יא, אונז האלטן יעצט אינמיטן חודש טבת, היינט ביינאכט איז למד, מארגן ביינאכט גייט זיין א', אבער היינט איז שוין ראש חודש. So. We'll get it, לאמיר נישט פארקריכן, it's complicated enough without it, we don't need any assistance tonight. So. Correct, so מ'דארף טאקע טשעקן, דאס איז יאסי זאגט אז די breaking point וועט זיין to decide וואס וועלכע חודש איז, איז וועם וועלכע sponsor מ'גייט אויסרופן, so אונז האבן מיר אויסגערופן שלמה טויבער פון די פריערדיגע חודש, so לכאורה גייען מיר מיט יענע מהלך, okay, ס'קען זיין אז פשוט א פולקייט, כ'האב נאכנישט געקוקט ווער די נעקסטע חודש גייט זיין, so don't פסק'ן any הלכות based on this שיעור. על כל פנים, so וויאזוי קוקט מען אן די טאג וואס ס' change ט זיך די תקופה, קוקט מען עס אן די יום התקופה, טאמער ס'נאך אלץ פון די אלטע, so that will be the closing day, די גמרא גייט עס אנרופן יום התקופה גומר, די טאג וואס ס'ענדיגט זיך די תקופה, אדער איז עס די התחלה פון די נייע תקופה און די גמרא גייט עס רופן יום התקופה מתחיל, די טאג וואס ס'הייבט זיך אן. Now גראדע, די שאלה איז גראדע נוגע לגבי די בר מצוה. רוב עולם, רוב וועלט פירט זיך אז די בר מצוה בחור ווערט 13, די טאג וואס ער ווערט 13 קען ער דאווענען פארן עמוד, מ'געט אים א עליה, מ'געט אים בענטשן, מ'געט אים אלעס, חוץ פון די מתנות, מ'געט אים אלעס. ביי אונז אין גאליציע איז מען מחמיר, מ'ווארט נאך א טאג. פארוואס? ווייל אונז האלטן אז יום התקיפה, לאמיר עס רופן די breaking point day איז גומר, so still part of before 13 somewhat, ממילא גייט מען ווארטן נאך א טאג אז ס'זאל זיין, ער זאל זיין א full fledged בר מצוה בחור. Now, off topic a little bit, ס'דא א נידון אין די פוסקים, מוצאי שבת חנוכה, ווען צינדט מען אן? צינדט מען ערשט, מאכט מען ערשט הבדלה אדער ערשט צינדט מען אן? Now אונזער מנהג איז, מען מאכט קודם הבדלה, די official reason איז תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, ממילא גייט מען תדיר, די הבדלה איז תדיר, מאכט מען ערשט הבדלה, אבער ס'דא וואס פירן זיך, מען צינדט ערשט די חנוכה לעכט, די מחבר פסק'נט אזוי אין שלחן ערוך, ווייל אפיקי יומא מאחרינן, מ'וויל פארלענגערן somewhat די שבת ווי ווייט מעגליך, מיט מאכן הבדלה שפעטער האט מען נאך מער בבחינת שבת, now גראדע מ'טוט דאך א מלאכה, אבער okay, מ'זעט אזא זאך similar יום טוב מוצאי שבת, right? קודם מאכט מען קידוש און נאר נאכדעם הבדלה. פארוואס ס'זאל נישט אויסזען אזוי ווי די שבת איז א מעשה like you trying to run away from it, מ'קען פארשטיין די סברא. ווען דו מאכסט הבדלה שבת, מוצאי יום טוב? מוצאי שבת יום טוב? קידוש איז נאר א מלאכה. יא but די הבדלה וואס דו טוסט נאכדעם. So קודם, כן כן כן, okay, ס'דא צוויי מהלכים אין די פוסקים. Now, בדרך כלל פירט זיך יעדע איינער די breaking, די וועג וויאזוי מ'פירט זיך איז, מנהג אבותינו בידינו, וואס האט מיין טאטע געטון? So, ס'איז אמאל געווען א היכי תמצא וואס רב אלישיב האט געהייסן איינער זאל change ן די מנהג אבותיו, און קודם אנצוצינדן. דאס הייסט די משפחה האט זיך געפירט אז קודם האט מען געמאכט הבדלה, רב אלישיב האט אים געהייסן קודם אנצוצינדן. וויאזוי קען זיין? די מעשה איז געווען אזוי, דער בחור איז געווארן בר מצוה מוצאי שבת חנוכה. האט רב אלישיב אים געזאגט אז די הבדלה וואס באלאנגט פאר שבת, שבת ביסטו נאך געווען א קטן, so ביסט נאכנישט געווען מחיוב אין די הבדלה חלק, ווייל ער איז געווארן בר מצוה מוצאי שבת, די הבדלה איז still part of שבת, so ביסט נאך געווען א קטן דעמאלטס, דו האסט נאך נישט קיין חיוב הבדלה, די נר חנוכה וואס דו טוסט יעצט ביסטו שוין א גדול, ווען דו צינדסט אן די חנוכה לעכט קומט אויס די הבדלה לעכט איז א עבודה פון א גדול, און די הבדלה לעכט, די חנוכה לעכט איז א עבודה פון א גדול, און די חנוכה. און די הבדלה איז א עבודה פון א קטן ממילא טו קודם די טו קודם די חנוכה לעכט נאכדעם וועסטו מאכן הבדלה. So מענין לענין, איך בין אנגעקומען עפעס ס'איז געווען א ברית אין White Lake, און די רב זכרונו לברכה איז געווען דארטן סנדק, ס'איז אנגעקומען עפעס א רב א פוסק איז אנגעקומען מיטהאלטן די ברית, האט זיך עפעס געשלעפט, so אינצווישן האט די רב זכרונו לברכה אים געזאגט קום אריין אין מיין bungalow, ער האט אים געמאכט א לחיים, ער האט אים אויפגענומען זייער שיין, געמאכט א לחיים, און דער רב זכרונו לברכה דער וואס געדענקט האט געמאכט א ברכה שהכל נהיה בדברו מיט א גרויסע קמץ, נהיה בדברו. האט דער רב אים געפרעגט וואס איז די מקור צו דער קמץ? האט דער רב אים געענטפערט אזוי האט מיין טאטע זכרונו לברכה געטון. And that was it. נאכדעם וואס ער איז ארויסגעגאנגען האט דער רב זכרונו לברכה געזאגט אז באמת איז א אפענע מגן אברהם, און היות ער איז א פוסק האט ער אים נישט געוואלט פארשעמען like you missed this is a you should know this stuff, you should have known מיין טאטע האט עס אזוי געטון ממילא א כשר טאפ א כשר לעפל האלט נישט קיין טענות מיין טאטע האט אזוי געטון everybody is happy, דו טו וואס דו טוסט איך טו וואס איך טו, דער רב זכרונו לברכה מיט זיין איידלקייט האט אים געשוינט. על כל פנים פרעגט די גמרא מאי קא סברת וואס האלט מען לגבי די טאג of די change? אי קא סברת אויב דו האלטסט אז יום תקיפה גומר, די טאג וואס איז חל די change פון די תקופה פון תשרי, גומר ענדיגט צו די אלטע די תקופת קיץ די תקופת תמוז, ס'הייסט נישט קיין חלק פון די נייע תקופה from fall, אויב אזוי בלאו הכי נמי אפילו אן אונזערע ווערטער אפילו אויב תקופת הקיץ וואלט נישט געפעלט רוב פון די חודש נאר ס'וואלט חל געווען תקופת תשרי די זעכצנטע טאג פון תשרי לויט רבי יהודה, or day 21 לויט רבי יוסי, וואלט מען נאך אלץ געדארפט מעבר זיין די יאר, ווייל לא למאן דאמר כוליה חג איכא, נישט לויט רבי יהודה וואס האלט אז ס'דארף זיין אלע טעג חול המועד אין די נייע תקופה, גייט אויסקומען אז אלע טעג זענען אין די נייע תקופה, ולא למאן דאמר מקצת חג איכא, נישט לויט רבי יוסי וואס האלט אז at least one day of חול המועד דארף זיין אין די נייע תקופה, גייט זיין אביסל עפעס א טאג אין די נייע תקופה, ווייל אויב איך נעם אן אז יום תקיפה איז שייך צו די past תקופה, קומט אויס לויט רבי יהודה, ווען די יום התקיפה איז sixteenth day of תשרי, די ערשטע טאג חול המועד, פעלט די טאג פון די טעג פון די נייע תקופה. דו האסט נישט כל ימי חול המועד, because that day is still on the old חשבון, ס'פעלט דיך די טאג. די זעלבע זאך לויט רבי יוסי, ווען די יום התקיפה איז day 21 אין תשרי, די לעצטע טאג פון חול המועד, אויב דו האלטסט אז ס'איז די end from די previous cycle, די end פון די previous season, פעלט דיך דער טאג פון די נייע תקופה. דו האסט אפילו נישט קיין איין טאג חול המועד אין די נייע season. אלא נאר וואס דען, היות די תקופה איז חל די זעכצנטע טאג אין תשרי לויט רבי יהודה, or day 21 לויט רבי יוסי, מוז זיין אז זיי האלטן מען דארף נישט מעבר זיין די יאר, ווייל מען דארף נישט מעבר זיין די יאר, איז קסברי יום תקיפה מתחיל, that that day, the new day, להלכה גייט זיין part פון די נייע תקופה from the new season. ממילא לויט רבי יהודה. טאמער ס'הייבט זיך אן די תקופה די זעכצנטע טאג אין תשרי, איז אלע טעג חול המועד part פון די נייע תקופה, there's no reason מעבר צו זיין די יאר. לויט רבי יוסי, אויב די יום התקופה איז אין day 21 פון תשרי, הייסט עס נאך עפעס חול המועד אין די נייע תקופה, דארף מען שוין נישט מעבר זיין די יאר. נאר טאמער ס'וועט גיין איין טאג ווייטער, דעמאלטס דארף מען מעבר זיין די יאר. קומט אויס לויט שמואל, קומט אויס, רבי יהודה האלט צוויי יסודות. number one, רבי יהודה האלט אז אלע טעג חול המועד דארף זיין אין די נייע season. number two, די יום התקופה הייבט זיך אן, that day, די breaking point איז part פון די נייע season. די יום התקופה איז part פון די נייע תקופה, און די גמרא גייט פרעגן אויף די צווייטע חלק ערשט. מיתיבי, איך וועל פרעגן א קשיא פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, יום תקופה גומר דברי רבי יהודה. point blank, end of discussion, קשיא. זעט מען דא קלאר רבי יהודה האלט אז די טאג פון די תקופה פון די change איז גומר די אלטע חשבון. און ס'איז א סתירה צו וואס שמואל האט געזאגט אין רבי יהודה. now רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, יום תקופה מתחיל, ס'הייבט זיך אן די נייע תקופה. אבער ס'שטייט דא בפירוש אין די ברייתא, רבי יהודה האלט יום תקופה איז גומר די previous season, נישט ווי אזוי שמואל האט געזאגט. so די ברייתא גייט יעצט ברענגען עטליכע שיטות וועגן תקופות, און די גמרא גייט מסביר זיין every שיטה of them. If you feel like you're breaking, רבי סטעפאנסקי האט דא דערמאנט basically אז פשט doesn't get in the way of the דף, און עמוד בית אביסל אויבן ווערט עס גרינגער. ועוד תניא, נאך האבן מיר געלערנט אין די ברייתא, אין מעברין את השנה אלא אם כן היתה תקופת חסרה רובו של חודש. מען גייט נישט מעבר זיין די יאר, נאר טאמער די season פון קיץ, פון די זומער, פון תמוז, פעלט רוב פון חודש תשרי. In other words, אויב תקופת תשרי גייט זיך אנהייבן נאך רוב פון חודש תשרי. און על פי פשטות, דאס איז similar צו שיטות ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט, שיטת רבי יהודה. now, וכמה רובו של חודש, what authorize, וואס ווערט אפיציעל רוב פון די חודש? ששה עשר יום, 16 טאג, די נייע תקופה גייט זיך אנהייבן אין day 17. קומט אויס, אויב די תקופה האט חל געווען אין די 16טע טאג, וואלט מען נישט מעבר געווען די חודש. נאר טאמער ס'הייבט זיך אן אין די 17טן טאג, דעמאלטס גייט מען מעבר זיין די חודש. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, רוב פון די חודש מיינט שתי ידות בחודש. צוויי הענט פון א חודש. וכמה שתי ידות בחודש, וואס יאסי באטניק האט יעצט געוואלט פרעגן, ס'מיינט צוויי דריטל פון די חודש, 20 יום, 20 days. So די נייע תקופה הייבט זיך אן from day 21 אין תשרי. So רבי יהודה אין דער ברייתא האלט, ס'דארף זיין על כל פנים א ביסל חול המועד אין די נייע תקופה. אויב אזוי, אויב די אלטע תקופה איז אריין אין תשרי 20 טעג, day 21, די לעצטע טאג פון חול המועד, איז אין די נייע תקופה, גייט רבי יהודה האלטן דער ברייתא, יום תקופה גומר, ס'איז נאך אלץ שייך צו די previous season, קומט אויס אונז האבן נישט קיין איין טאג פון די נייע תקופה. גייט רבי יהודה האלטן, מען דארף מעבר זיין. so קומט אויס ווייטער צוויי קשיות פון דער ברייתא אויף שמואל. מען זעט לויט רבי יהודה דארף מען נאר האבן מקצת החג פון די נייע תקופה, און אפילו איין טאג פון חול המועד וואלט געווען גענוג מען זאל נישט מעבר זיין. און אויך שמואל האלט לויט רבי יהודה מען דארף די גאנצע חול המועד האבן איין סתירה. number two, רבי יהודה האלט אז יום תקופה גומר, ס'ענדיגט צו די previous season, אויבן האבן מיר געזאגט לויט שמואל, לויט רבי יהודה אז יום תקופה מתחיל, ווייל אויב מען וואלט געהאלטן יום תקופה איז מתחיל, אויב אזוי איז חל די תקופה ביי day 21. ווען ס'איז חל day 21 וואלט מען נישט געדארפט מעבר זיין די חודש, ווייל דו האסט נאך איין טאג פון די אלטע פון די נייע season זאל האבן יום טוב. now באמת וואס אונז דארפן האבן פאר די קשיא, we're done already, אונז האבן שוין די קשיות. נאר וואס דען די גמרא גייט ווייטער פרעגן, ממשיך צו זיין, מבאר צו זיין די אנדערע שיטות. so רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, מחשבין, מען קוקט אריין, וויפיל טעג אריין אין ניסן אדער תשרי גייען די אלטע תקופות זיך אריינציען into the new season. טאמער ס'איז געווען ששה עשר לפני הפסח, אויב די winter season פאר יום טוב גייט אריין ביז 16 טאג אין ניסן, און תקופת ניסן הייבט זיך ערשט אן on day 17 פון ניסן, דעמאלטס מעברין גייט מען דארפן מעבר זיין, ווייל דעמאלטס גייט זיכער נישט חל זיין די תקופה פון תשרי, ביז ס'וועט אדורכגיין גאנץ חול המועד. טאמער ס'איז אבער געווען ששה עשר לפני החג, טאמער תקופת הקיץ פאר די זומער פון פאר סוכות גייט אן ביז 16 טאג אין תשרי, און די תקופת תשרי הייבט זיך אן אין day 17 פון תשרי, וואס אונז ווייסן מיר איז די צווייטע טאג פון חול המועד, אין מעברין דארף מען נישט מעבר זיין די יאר, ווייל אביסל פון חול המועד גייט כאטש זיין אין די נייע season. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, אף ששה עשר לפני החג, אפילו ווען די תקופת קיץ פון פאר סוכות גייט אריין ביז 16 טאג אין תשרי, און תשרי הייבט זיך אן פון די 17טע טאג, איז שוין גענוג מעברין, גייט מען שוין מעבר זיין די יאר, ווייל ער האלט מען דארף האבן אלע טעג פון חול המועד אין די נייע season. די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס זאגט ער אנדערש פון די שיטות פון די תנא קמא. אחרים אומרים, אנדערע זאגן, רבי מאיר זאגט, אפילו ווען די אלטע תקופה גייט אריין אביסל מיעוטו, אביסל פון די, ביז די מיעוט פון די חודש, וואס הייסט ביז 14 טעג, גייט מען מעבר זיין די יאר. וכמה מיעוטו, אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט, ארבעה עשר יום, 14 טאג, די נייע תקופה הייבט זיך אן די 15'טע טאג, און דאמאלס גייט מען שוין מעבר זיין די יאר. Now, די ברייתא איז געשטאנען אז רבי יהודה האלט מען איז נישט מעבר די יאר ביז ס'וועט חל זיין די תקופה פון תשרי, און day 21 פון תשרי. מוז זיין ס'איז, אזוי ווי אונז האבן אויסגעשמועסט פארדעם, די יום תקופה איז גומר די אלטע תקופה, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אין די פריערדיגע ברייתא. Number 2, ס'איז גענוג א חלק פון חול המועד אנצוהייבן די נייע תקופה. און וועגן דעם האט ער געזאגט אז נאר אויב די תקופה פון תשרי הייבט זיך אן אין day 21, די לעצטע טאג פון חול המועד, דאמאלס גיי איך מעבר זיין די יאר, ווייל ס'איז אפילו נישטא קיין איין טאג פון חול המועד אין די נייע תקופה, ווייל מ'זאגט אז ס'איז גומר, that means that day 21 is still gonna go with the old season. אבער אויב גייט עס חל זיין אין די 20'סטע טאג פון די חודש, דאמאלס גיי איך נישט מעבר זיין, ווייל day 21, די לעצטע טאג פון חול המועד, איז שוין די נייע תקופה, we're good, איז מען satisfied, מ'גייט נישט דארפן מעבר זיין. Now, די ברייתא איז א סתירה, ס'איז זיך סותר די צוויי זאכן וואס מ'האט אנגענומען לויט שמואל און רבי יהודה. Number 1, האלט ס'דארף חל זיין גאנץ חול המועד אין די נייע season. Number 2, אז די יום התקופה הייבט זיך אן די נייע תקופה, פירט אויס די גמרא וויאזוי אונז אלע פירן מיר. קשיא, ס'איז טאקע שווער, אונז האבן נישט קיין תירוץ אויף שמואל און מען בלייבט מיט דעם. So it's gebased אויף די זון, right? ס'איז תקופה איז גע based אויף די זון, yes. אונז ווייסט מען שוין ווייל די גוי'אישע גייט אזוי, זיי האבן אויך געהאט א calendar, א גוי'אישע זון calendar. ס'איז אלעמאל געווען צוויי calendars, ס'דא די calendar פון די זון, די calendar פון די לבנה. די פראבלעם איז אז ס'איז אפגערוקט מיט 11 טעג. און במשך די יארן ווערט די difference סאך גרעסער, און צייט פון חודש אביב זאל שטימען, און חודש ניסן זאל שטימען. מאכט מען א עיבור יאר. So די שאלה איז, what's the breaking point? די שמועס היינט, די סוגיא איז, what's the breaking point to qualify, to quantify, is that the word? ווייסט אז מ'קען qualify, אז מ'זאל דארפן מאכן א עיבור יאר. ס'איז דאך דא א, ס'איז דאך דא אינצווישן, ס'איז דאך דא פארשידענע levels. מיין דריי. ניין? 97. 97, correct. וויאזוי? 97. 19 איז א גאנצע cycle. דיין birthday וועט זיין די זעלבע טאג אין די וואך. יא. אדער די זעלבע אדער one day. יא. Every 19 years cycle. ס'איז נישט ווען ס'איז געווען געבוירן, שוין נאך די שקיעה. Okay. ס'איז נישט נאר 11 טעג, ס'איז דא טעג וואס זיך דאך סאך. וואס 11 און אביסל, ס'איז נישט פונקטליך. No, איך רעד די, מ'לייגט דאך צו אין די חשבון. די leap year? פארשטייט מען באלד, מ'זאל די אלע חשבונות באלד ווערן אביסל קלארער. So צום און פארוואס האלט מען עס נישט אזוי ווי די גוי'אישע? ווייל די גוי'אישע קומט אויס די ימים טובים וואלט געווען אינגאנצן אפגערוקט. ווען עס גייען מיר אינגאנצן אויף די זיי האבן 365 and a quarter. Correct. עס איז אביסל מער ווי א quarter. איך מיין ס'איז יעדע That's the leap year, but די יום טובים גייען אויסקומען אינגאנצן messed up. די טעם איז ווייל א cycle פון א יאר אויף די לבנה איז 354. און די cycle פון די זון איז 365. That's why אין גיימער, because אונז גיימער לויט די לבנה. ס'איז נישט קיין גאנצע טאג. חוץ פון דעם, ווייל ס'וועט אויסקומען אינגאנצן gonna be completely off. במשך די יארן גייט די חילוק ווערן גרעסער און גרעסער, די ימים טובים גייען זיין אינגאנצן פאררוקט, מ'וועט פילן אזוי ווי מ'איז אין אוסטראליע. די ימים טובים אינגאנצן פארדרייט, אין די summer אין camp. די זון איז אייביג די זעלבע. יא, אבער די אידישע ימים טובים, די חודש גייט according to די לבנה. The English date works, because if you look at the calendar, the shkia will stay the same every single year, January 1st. Whether it's Rosh Chodesh or... Yeah, if you look at the English calendar, there's money. Exactly. פון דעם איז מען מעבר יעדע פאר יאר. א מולד האט חלקים, it's not full round numbers. וואס שטייט א חודש הזה? וואס שטייט Okay. געוואלדיג, קום, לאמיר גיין, ס'איז דא אסאך ארבעט, מיר almost 8. מיר almost done, וואס? So, אונז האבן געלערנט פינף שיטות אין די ברייתא. פיר פון זיי, we could put into two groups, two sets. די תנא קמא רב שמעון האלטן, ס'דארף זיין גאנץ חול המועד זאל זיין די נייע תקופה. רבי יהודה און רבי יוסי האלטן אז אפילו איין טאג פון חול המועד אין די נייע season איז good enough. Now די גמרא גייט try ען מחלק צו זיין, זען די חילוק, וואס איז די חילוק צווישן תנא קמא און רבי שמעון, און אויך וואס איז די חילוק צווישן רבי יוסי און רבי יהודה. יעדע set וואס זיי זענען מיט איין זאך similar, again, די תנא קמא רבי שמעון האלטן אז מען דארף האבן גאנץ חול המועד אין די נייע season, רבי יהודה און רבי יוסי האלטן אז אפילו איין טאג איז גענוג, so it's two and two. וואס exactly זענען זיי, קריגן זיי זיך צווישן זיך? אמר מר, און לערנט א ברייתא רבי יהודה אומר, רבי יהודה האלט מ'איז מעבר די יאר אויב די תקופת הקיץ גייט אריין ביז שתי ידות בחודש, which is, האבן מיר געשמועסט, עשרים יום 20 טעג, תקופת תשרי הייבט זיך אן אין day 21. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, מחשבין, מען רעכנט אויס ששה עשר יום לפני הפסח, טאמער ס'גייט אויסקומען, די אלטע season גייט אריינציען ביז 16 טעג פאר פסח מעברין, גייט מען דארפן מעבר זיין די יאר, ווייל אויף אזא אופן גייט אויסקומען תקופת קיץ גייט אויסקומען ביז day 21 אין תשרי, און תקופת תשרי גייט אויסקומען, גייט זיך אנהייבן אין day 22, so we're gonna be off. פרעגט די גמרא רבי יוסי, היינו רבי יהודה, ס'איז exactly לויט רבי יהודה, סיי רבי יהודה סיי רבי יוסי האלטן, מ'איז נישט מעבר די יאר ווי לאנג ס'דא אביסל חול המועד אין די נייע תקופה. אויב אזוי פארוואס קריגן זיי זיך אריין וויפיל טעג מ'דארף האבן די תקופת הקיץ אריין אין תשרי ביז מ'גייט מעבר זיין די יאר? אויב די יסוד איז די same, פארוואס איז דא א מחלוקת? זאגט די גמרא יום תקופה גומר ויום תקופה מתחיל איכא בינייהו, די מחלוקת צווישן זיי גייט זיין אויב די טאג וואס איז חל די change, ווען we change תקופות, איז that די last day of די previous cycle אדער די first day פון די נייע cycle? So רבי יהודה האלט אז די יום תקופה איז גומר די אלטע תקופה, ממילא אפילו אויב די אלטע תקופה גייט אריינגיין נאר 20 טעג אריין אין תשרי, די נייע תקופה גייט זיך אנהייבן ביי day 21, די לעצטע טאג פון חול המועד, דארף מען שוין מעבר זיין די יאר, ווייל די יום התקופה איז still part of the old season, אפילו איין טאג פון חול המועד גייט נישט זיין considered די נייע תקופה, ממילא דארף מען מעבר זיין. רבי יוסי אבער האלט אז די יום תקופה איז מתחיל די נייע season, אויב אזוי אפילו אויב די אלטע תקופה גייט אריינגיין 20 days אין תשרי, און די נייע תקופה גייט זיך אנהייבן day 21, דער טאג, דער 21, די לעצטע טאג חול המועד, איז די אנהייב פון די נייע season. קומט דאס אביסל פון חול המועד איז אין די נייע season, אויב אזוי לויט רבי יוסי דארף מען שוין נישט מעבר זיין די יאר, נאר טאמער ס'גייט אריין 21 days into תשרי, און די יום תקופת תשרי איז חל אין day 22, דעמאלס דארף מען מעבר זיין. So אונז זעהן מיר דא אז רבי יוסי האלט די יום תקופה מתחיל, ס'הייבט זיך אן די נייע season. So לאמיר מאכן אביסל א חשבון וויאזוי מ'גייט עס זעהן. Again, thinking caps on please. רבי יוסי האט געזאגט אז אויב תקופת טבת גייט אריין אין ניסן 16 טעג, in other words, די יום תקופת ניסן גייט חל זיין אויב טבת גייט אריין אין ניסן 16 טעג, ווען הייבט זיך אן תקופת ניסן? No, again, די יום תקופת ניסן גייט, די יום תקופת טבת גייט אריין ביז 16, so ווען הייבט זיך אן תקופת ניסן? 17. אויב אזוי, דעמאלטס דארף מען מעבר זיין די יאר. So לאמיר מאכן א חשבון. אויב תקופת ניסן הייבט זיך אן אין day 17, ווען גייט זיין תקופת תשרי? וואס דעמאלטס האלט רבי יוסי מען דארף עס מעבר זיין? So פון ניסן ביז תשרי, וויפיל seasons איז דא? פון חודש ניסן ביז חודש תשרי, וויפיל seasons איז דא? Seasons. צוויי. ס'דא תקופת ניסן, ס'דא תקופת תמוז. יעדע תקופה האבן מיר געשמועסט איז a total of 91 days. 2 times 91 is a total of 182. פון ניסן ביז תשרי איז דא 6 חדשים. אונז ווייסן מיר יעדע חודש איינס איז חסר און איינס איז מלא. So, very good, you actually hear wrong. So פון י"ז ניסן ביז י"ז תשרי איז 90, דריי מלא'ס איז 90, plus 87, דריי חסר'ס is a total of 177. 90 and 70 and 87 is one seven, 187, נישט 188. 177. 90 plus 87 is 177. 21. Plus. Is 177. Okay, טאמער דו ביסט upset, I better. יעצט טאמער גייט מען, עס קומט אויס דא change פון די 182, פון די 2 times 91, a difference of 5 days, right? We're missing 5 days צו ענדיגן די צוויי תקופות. Now, די 5 טעג נאך י"ז תשרי גייט אויסקומען, if we add the 5 days, כ"ב תשרי, ווייל כ"א גייט מען ענדיגן day 182, און כ"ב גייט זיין אנהייב פון תקופת תשרי, פאר דעם האט רבי יוסי געזאגט, מען דארף מעבר זיין. קומט אויס די יום תקופת תשרי איז 1 day פאר, דאס הייסט כ"א, די לעצטע טאג פון חול המועד, דעמאלטס וואלט מען נישט מעבר געווען. Only if it's the day after, דארף מען מעבר זיין. זעה איך אז רבי יוסי האלט, די יום תקופה איז מתחיל. ממילא אויב ס'איז יום כ"א, וואלט מען נישט מעבר געווען. Only if it's יום כ"ב, גייט מען יא מעבר זיין. אמר מר, האבן געזאגט אין די ברייתא, רבי יוסי זאגט ששה עשר לפני החג. אויב די תקופת הקיץ גייט אן פאר חג הסוכות 16 טעג אריין אין חודש תשרי, אין מעברין גייט מען נישט מעבר זיין די יאר. זאגט די גמרא, אלא לרבי יוסי, לויט רבי יוסי, ששה עשר לפני החג הוא דלא. טאמער ס'גייט אריין תקופת הקיץ 16 טעג אריין אין תשרי, די תקופה פון תשרי הייבט זיך אן די 17טע טאג אין חודש, דעמאלס איז מען נישט מעבר. איז משמע, הא שיבסר ותמנייסר מעברין, טאמער ס'גייט אריינגיין 17 טעג אדער 18 טעג אין תשרי, גייט מען יא מעבר זיין. פרעגט גמרא, I have a problem with that, ווייל והאמר, רבי יוסי האט געזאגט ביי די ערשטע פסק אין די ברייתא, ששה עשר לפני הפסח אין. דווקא ווען ס'גייט אריין די תקופת החורף גייט אריין 16 טעג אין ניסן, דעמאלס גייט מען מעבר זיין די חודש. בציר, טאמער ס'איז ווייניגער ווי 16, לא, גייט מען נישט מעבר זיין די חודש. טאמער ס'גייט נאר אריין 15 טעג אדער ווייניגער, גייט מען נישט מעבר זיין די יאר. Now, ווען תקופת החורף גייט אריין 15 טעג אין ניסן, איז די תקופת הקיץ גייט גיין 20 טעג אריין אין חודש תשרי. די נייע תקופה גייט זיך אנהייבן ביי day 21. און מיט דעם אלעם האלט רבי יוסי, אויף אזא פאל איז מען נישט מעבד די יאר. לכאורה דאס א סתירה וואס ער האט געזאגט ביי די צווייטע פסק, וואס מען זעט פון דעם אז מען איז מעבד די יאר אויף אזא אופן. די ערשטע פסק האט מען געזאגט אז מען איז נישט מעבד נאר טאמער תקופת ניסן הייבט זיך אן אין day 17 of ניסן, און אריין אין תשרי אריין גייט עס נאר גיין ביז day 21 אין תשרי. די צווייטע פסק איז קובע אז אפילו אויב ס'איז חל תקופת תשרי, די 17טע טאג אין תשרי גייט מען שוין מעבד זיין. לכאורה איז א סתירה. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין סתירה צווישן די צוויי פסקים, ווייל אידי ואידי, סיי ביי די ערשטע פסק, ווען תקופת קיץ גייט אריין 16 טעג אריין אין חודש תשרי, סיי ביי די צווייטע פסק, ווען תקופת קיץ גייט אריין 20 days אריין אין תשרי, אין מעברין גייט מען נישט מעבר זיין די יאר, ווייל רבי יוסי האלט יום תקופה מתחיל, ס'הייבט זיך אן יענע טאג די נייע תקופה, so ס'איז גענוג אפילו אביסל פון חול המועד זאל זיין אין די נייע תקופה. אויב אזוי אויב די גאנצע תקופת תשרי איז day 21 אדער ווייניגער גייט מען נישט מעבר זיין די יאר. און פון דעם וואס רבי יוסי זאגט אז אויב די זומער, די קיץ, תקופת קיץ גייט גיין 16 טעג אין תשרי, גייט מען נישט מעבר זיין, קענסט נישט מדייק זיין אויב ס'וועט גיין אביסל מער 17 to 20 גיי איך יא מעבר זיין. איי וואס טון איך אב 16? ואיידער דתנא רישא ששה עשר לפני הפסח, היות רבי יוסי אין זיין לשון, די ערשטע פסק האט ער גענוצט 16 טעג אין חודש ניסן, תנא נמי לגבי תשרי ששה עשר לפני החג, אבער באמת גיי איך נישט מעבר זיין די יאר, נאר טאמער ס'וועט גיין 21 אריין אין חודש תשרי. די לעצטע חלק פון די ברייתא איז געשטאנען, רבי שמעון אומר, אף ששה עשר לפני החג, אפילו ווען תקופת קיץ גייט אריין 16 טעג אין חודש תשרי, מעברין דארף מען יא מעבר זיין די יאר. פרעגט די גמרא, היינו תנא קמא, רבי שמעון זאגט דא exactly די זעלבע זאך מיט די תנא קמא. ביידע האלטן אז אויב די קיץ גייט אריין 16 טעג אין חודש תשרי, דארף מען מעבר זיין. אויב אזוי, פארוואס ברענגט די ברייתא כאילו ס'איז צוויי separate שיטות? What's the difference between the two? זאגט די גמרא, איכא בינייהו, ס'זאל זיין א חילוק צווישן רבי שמעון און תנא קמא, יום תקופה מתחיל ויום תקופה גומר. אויב די טאג פון די change, if that's the last day of the previous season, אדער די ערשטע טאג פון די נייע season, דאס איז די מחלוקת. איינער פון זיי האלט אז ס'הייבט זיך אן די נייע season, ממילא אויב תקופת תשרי גייט חל זיין 16 טאג אין חודש, דאס הייסט די ערשטע טאג פון חול המועד, דאס די תקופה פון די fall הייבט זיך אן יענע טאג, קומט אויס גאנץ חול המועד איז נאך אלץ חל אין די נייע תקופה, דארף מען נישט מעבר זיין די יאר. די צווייטע שיטה האלט אז די יום תקופה איז גומר די אלטע season, so אויב תקופת תשרי איז די ערשטע טאג פון חול המועד, יענע טאג איז נאך אלץ פון די previous cycle פון די זומער, דארף מען שוין מעבר זיין די יאר. און די גמרא ענדיגט צו ולא מסיימא, די ברייתא זאגט נישט exactly ווער האלט, די רש"י לערנט מסיימא איז א לשון פון א סימן, ס'איז נישטא קיין קלארע סימן וועלכע שיטה האלט וואס, even though ביידע האלטן אז ששה עשר יום איז גענוג מעבר צו זיין די יאר, איז נישטא דער וואס האלט אז תקופת תשרי איז חל די 16טע טאג, און ווער האלט אז ס'גייט ווייטער 16 טעג אריין אין תשרי און ס'חל ערשט אין די 17טע טאג. שטעלן ווייטער אין די ברייתא, אחרים אומרים, אפילו ווען די לעצטע די די אלטע תקופה גייט אריין די חודש נאר אביסל מיעוטו, אביסל פון די חודש גייט מען שוין מעבר זיין. Now וכמה מיעוטו, וויפיל איז considered אביסל? ארבעה עשר יום, 14 טעג. Right? That's the smaller half of the month. פרעגט די גמרא, מאי קסבר, וואס האלט דא ר' מאיר די אחרים? אי קסברי יום תקופה גומר, אויב ער האלט אז די לעצטע טאג פון די season איז גייט נאך מיט די אלטע חשבון, און די נייע season הייבט זיך ערשט אן א טאג שפעטער, און אויך וכוליה חג בעינן, ער האלט אויך אז גאנץ חול המועד דארף זיין די נייע season, so לכאורה הא איכא, ווען די תקופת קיץ גייט אן ביז די 14 טאג אין תשרי, און תקופת תשרי הייבט זיך אן די 15טע טאג פון יום טוב, קומט אויס די fall season הייבט זיך אן day 16, קומט אויס גאנץ חול המועד איז אין די נייע season, פארוואס דארף מען מעבר זיין די יאר אויף אזא אופן? דו זאגסט אז אויב דו האסט גאנץ חול המועד דארף מען נישט מעבר זיין די יאר, אויף דעם אופן גייט אויסקומען אז גאנץ חול המועד איז אין די נייע season. אמר רב שמואל בר רב יצחק, אחרים בתקופת ניסן קיימי, מען רעדט נישט דא וועגן תקופת תשרי, זיי רעדן וועגן די season פון ניסן, ס'זאל זיין אין צייט, מען רעדט נישט בכלל וועגן תשרי. די אחרים איז קובע אז ווען די תקופת החורף גייט אריין 14 טעג אין חודש ניסן, און ניסן הייבט זיך ערשט אן אין day 15, גייט מען שוין מעבר זיין די יאר. אבער ס'איז זיכער מען גייט נישט מעבר זיין די יאר ביי תקופת תשרי, טאמער ס'הייבט זיך אן די 15טע טאג אין תשרי. אויב פארוואס דען איז מען מעבר די יאר ווען ניסן הייבט זיך אן 15 טאג אין ניסן, ווען די תקופה פון ניסן הייבט זיך אן אין day 15 פון ניסן? דכתיב, ווייל שטייט אין פסוק, שמור את חודש האביב, היט אפ די חודש פון spring, שמור אביב של תקופה שיהא בחודש ניסן, געב אכטונג אז די צייט פון spring, די צייט ווען די תבואה ווערט פערטיג, ס'איז תלוי אין די תקופה פון די זון, זאל זיין אין חודש ניסן, ווען מ'איז מחדש די לבנה, די official חלות פון די חודש זאל זיין די, עס הייסט ווען קען מען מקדש זיין די לבנה? Only up to day 14, once it's 15 קען מען שוין נישט מקדש זיין. אויב אזוי, אויב די תקופה פון אביב הייבט זיך אן נאך די זמן פון די לבנה, דאס הייסט פון 15 און ווייטער, גייט מען שוין מעבר זיין די יאר. So ביי ניסן איז א special פראבלעם. וואס? What's the problem with ניסן? ווייל שמור את חודש אב, די זמן פון ניסן, כ'וויל די לבנה זאל זיין, ס'זאל שוין זיין past די צייט וואס מ'איז מקדש די חודש. פרעגט די גמרא, פארוואס דארף איך מעבר זיין די יאר ווען ניסן הייבט זיך אן די 15'טע טאג אין חודש? I have a different loophole. ולעבריה לאדר, מאך חודש אדר זאל זיין א חודש מלא, 30 טעג, און ממילא גייט, אויב דו גייסט צולייגן א טאג צו אדר, גייט חל זיין די תקופה אין די 14 טאג פון ניסן, everything is according to plan. אנשטאטס 15 גייט עס זיין 14, מען דארף נישט מעבר זיין די יארן, אבער מען דארף צולייגן זמנים, you have a choice of a month אדער א טאג, טו עס א טאג, ס'איז זיכער בעסער מען זאל מעבר זיין מיט צולייגן א טאג, ווי איידער צוצולייגן א חודש און אפשטופן א גאנצע חודש, מעבר זיין די יאר. אמר רב אחא בר יעקב, תנא מלמעלה למטה קחשיב, דער תנא, דער אחרים, ר' מאיר, רעכנט די numbers from the top number, ווען ער ציילט די טעג פון די חודש, he's going from top to bottom, ער הייבט אן from day 30 and he's working his way back. והכי קאמר, אזוי האט ער געזאגט, מיעוטו מיינט, טאמער די תקופת החורף גייט אריין אין ניסן פון א גאנצע חודש עד מיעוטו ולא עד בכלל, דעמאלס מעברין. נאר וכמה מיעוטו, וואס מיינט אז די מיעוט פון די חודש, ארבעה עשר יום, 14 טעג. קומט אויס אויב די תקופות פון די חורף גייט אריין אין ניסן א האלבע חודש אדער מער, 18 טעג, 17 טעג, 16 טעג אדער 15 טעג, עס גייט חל זיין חודש תקופה פון ניסן אין די 19'טע טאג, די 18'טע טאג, די 17'טע טאג אדער די 16'טע טאג, גיי איך מעבר זיין די יאר. אבער אויב ס'גייט נאר ביז 14, תקופת ניסן גייט חל זיין די 15'טע טאג, גייט מען נישט מעבר זיין די יאר, נאר מען גייט מעבר זיין די חודש מיט צולייגן א טאג צו חודש אדר. ממילא גייט אויסקומען תקופת ניסן די 14'טע טאג פון חודש ניסן, and I solve the problem. היות דער תנא האלט אז די יום תקופה הייבט זיך אן, הייבט זיך אן די נייע תקופה, אויב אזוי די אנהייב פון חודש אביב, בזמן וואס מ'איז מחדש די לבנה, די חג הפסח גייט קענען חל זיין אין די נייע תקופה. קומט אויס לויט אחרים איז דא דריי דינים. Number one, אויב זמן תקופת ניסן הייבט זיך אן י"ד ניסן, אז די תקופה פון חורף גייט אן נאר ביז י"ג, דעמאלס איז מען נישט מעבר די חודש, everything is good, we're happy with everything. טאמער ס'איז חל אין 15'טע טאג, איז מען נישט מעבר חודש אדר, דעמאלס גייט מען מעבר זיין חודש אדר, we're gonna have a quick fix, everything is gonna be solved, ממילא גייט תקופת ניסן זיין אין יום י"ד, everything איז מסודר. טאמער תקופת ניסן איז חל אין ט"ז און ווייטער, גייט מען יא דארפן מעבר זיין די יאר. רב הונא אמר, רב הונא זאגט אז מען דארף נישט מאכן א דוחק אז די אחרים רעדט זיך וועגן א אנדערע תקופה פון וואס אלע אנדערע תנאים האבן גערעדט ביז אהער. לעולם אחרים בתשרי קיימין. ניין, מען דארף נישט change ן אז מען רעדט וועגן ניסן, מען קען ווייטער רעדן וועגן תשרי, מען קען זאגן די אחרים רעדט אויך וועגן תקופת תשרי, די תקופה פון די זומער וואס גייט אריין אין תשרי אריין, just like די אנדערע תנאים פון די ברייתא. די מיעוט וואס ער דערמאנט גייט מען ווייטער לערנען פשוט פשט, מ'איז מעבד די יאר, טאמער די תקופת קיץ גייט אריינגיין ביז 14 טאג אין תשרי, און תשרי גייט זיך נאר אנהייבן ביי day 15. אבער וקסברי אחרים כוליה חג בעינן ויום טוב ראשון. די reason פארוואס זיי דארפן מעבד זיין די יאר אויף אזא אופן איז ווייל זיי האלטן מען דארף האבן די total total יום טוב. ביז יעצט האט מען געלערנט ס'הייבט זיך אן פון חול המועד, ניין, די אחרים גייט האלטן מען דארף האבן including day one as well אין די נייע תקופה. אחרים האלטן אויכעט אז די יום תקופה איז גומר די אלטע תקופה, so די last day, די day of change גייט מיט די אלטע חשבון. So אויב מען גייט ממשיך זיין די תקופה פון קיץ 14 טאג אריין אין תשרי, און תקופת תשרי גייט זיך נאר אנהייבן ביי day 15, גייט די fall season זיך אנהייבן אין day 16. Day 16 איז די צווייטע טאג פון יום טוב, היות די ערשטע טאג פון יום טוב איז נישט included אין די נייע season, האלטן זיי שוין מען דארף שוין מעבר זיין די יאר, ווייל נישט איך דארף האבן אלע טעג פון חול המועד, איך דארף האבן every single day פון יום טוב including day number one. פרעגט די גמרא, קען מען דען זאגן אז מען דארף האבן די ערשטע טאג, יום טוב ראשון דארף זיין אין די נייע תקופה, חג האסיף כתיב, די גאנצע זאך דרייט זיך ארום ווייל מען דארף האבן די צייט וואס מען נעמט צוזאם די תבואה, איז משמע דווקא חול המועד וואס דעמאלס מעג מען צוזאם נעמען די תבואה, at least ווען ס'איז א דבר האבד, יום טוב אליינס קען מען נישט צוזאם נעמען קיין תבואה, so why would you say that יום טוב אליינס איז included? זאגט די גמרא, ווען איך זאג חג האסיף מיין איך נישט. דווקא די טאג וואס מ'נעמט physically די תבואה. ער מיינט צו זאגן די צייט ווען די תבואה איז גרייט, די תקופת השנה חג הבא בזמן אסיפה, די צייט ווען די תבואה איז גרייט, דאס מיינט יום טוב סוכות, אבער אמת גאנץ יום טוב including day number one פון סוכות דארף אויך זיין אין די נייע תקופה. קומט אויס ס'איז דא דריי main שיטות אין די תקופות ווען ס'דארף חל זיין די תקופה פון תשרי. די ערשטע וועג איז געווען אפילו אביסל פון חול המועד, אפילו איין טאג, אפילו הושענא רבה, די לעצטע טאג פון חול המועד איז גענוג, דאס איז שיטת רבי יהודה און רבי יוסי. שיטה number two, מען דארף גאנץ חול המועד, דאס איז די תנא קמא און רבי שמעון. די פערדע שיטה, די דריטע שיטה איז, מען דארף האבן די אחרים אז ס' include אפילו יום טוב ראשון, דאס איז שיטת רבי מאיר, מען דארף האבן אלעס הכל בכל מכל כל גאנץ יום טוב, נאכדעם איז דא צוויי קליינע שיטות די לאמיר עס רופן, די ערשטע זענען געווען אבות יעצט איז דא תולדות, אויב יום תקיפה איז מתחיל אדער יום תקיפה איז גומר. נאר בדרך אגב, just to get you back into this, תשפ ד, די פארגאנגענע יאר, איז תקופת תשרי געווען day 22 אויף שמיני עצרת. און לכל הדעות וואס אונז האבן יעצט געלערנט איז תשפ ג וואלט געדארפט זיין א שנת העיבור, but תשפ ד איז געווען א שנת העיבור און תשפ ג איז נישט געווען. so לכאורה איז דא נאך חשבונות that I'm not privy to, if anybody could fill me in please be my guest and help me out, I don't know די חשבונות. ס'הייסט based אויף די חשבונות וואלט תשפ ג געדארפט זיין א עיבור יאר, נישט קיין תשפ ד אויך, אבער בעיקר תשפ ג האט געדארפט זיין א עיבור יאר. כדאי מ'זאל נישט אנקומען צו. ס'זאל זיין day 22. Now, אין גמרא שבת, דף עיין ה' עמוד א', שטייט אז ס'איז א מצוה צו מאכן די חשבונות פון תקופות און מזלות. דער פסוק זאגט, כי היא חכמתכם ובינתכם לעיני העמים והשרים, און דער וואס ווייסט די חשבונות און ער מאכט נישט די חשבונות, זאגט אויף דעם דער פסוק, כי פועל ה' לא יביטו, און דער אייבערשטער איז not very happy מיט דעם. Now, דער רמב ם אין יד החזקה, הלכות קידוש החודש, איז דא גאר שווערע חשבונות, just looking at the pages will confuse you, confuse me. Now obviously ס'איז זייער שווער צו פארשטיין. רבי חיים קאניעווסקי האט א גאנצע ספר אויף דעם, מסביר צו זיין די חשבונות, די שווערע חשבונות פון די רמב ם, א גאנצע גאנצע ספר אויף דעם. איין טאג איז זיין רעבעצן אריין צו אים און זי פרעגט אים, די רב, די רב ווייסט וואס היינט איז? זאגט ער, יא, ס'איז ז' כסלו. אוי יא וואס איז וואס איז special פון ז' כסלו? So טראכט ער און זאגט יא, דער וואס איז מסופק אויב ער האט געזאגט ותן טל ומטר אין ארץ ישראל, דארף שוין נישט איבערדאווענען ווייל ס'איז שוין דער הייבט אן ז' חשוון ס'איז 30 טעג שפעטער דארף ער שוין נישט איבערדאווענען. זאגט זי ס'דא נאך עפעס. ער טראכט, קענט פיגער אוט, איז עס אונזער anniversary, די יום החתונה. איך געדענק נישט. א פלא פון א זאך, רבי חיים קאניעווסקי האט דא גענומען א ספר אויף הלכות קידוש החודש פון די שווערסטע הלכות וואס קען נאר זיין, he figured it out to the T, ער האט געשריבן א ספר אויף דעם. שווערסטע חשבונות, און that he didn't have a problem. זיין אייגענע anniversary, ס'האט נישט תופס מקום געווען גארנישט, נישט נוגע להלכה, וואס איז אים נוגע ווען די anniversary איז געווען? ער האט נישט געדענקט. Anyway. Some people it's important, ס'ווענדט זיך, try עס צו פארגעסן איינמאל עס צו וויסן ביי דיין ווייב טאמער ס'איז important אדער נישט. Off the record, דו קענסט זיין anniversary? Okay, פון דא איז ווייטער איז back to the regular סנהדרין program much easier. געשטאנען אין די משנה, סמיכת זקנים, ווען מען לענט זיך אן די קאפ אויף די קאפ פון די בהמה, דער פר העלם דבר של ציבור, דארף זיין דריי דיינים, דברי ר' שמעון, רבי יהודה האלט ס'דארף זיין, ס'נישט גענוג דריי, ס'דארף זיין פינף. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה, וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר. ווען ס'וואלט נאר געשטאנען וסמכו זקני אן די ווארט העדה, יכול וואלט איך געוואלט מיינען, זקני השוק, ס'מיינט נישט גאסן זיידעס, נאר רבנים וואס האבן סמיכה, but נישט part פון די official, לאמיר עס רופן supreme court, נישט part פון די סנהדרין. תלמוד לומר ס'שטייט אין פסוק עדה, it's gotta be from the people's court פון די סנהדרין, ס'דארף זיין זקני סנהדרין. אי עדה, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען עדה אן די העדה אן די ה' הידיעה, יכול וואלט איך געוואלט מיינען אף קטני עדה, any פון די קליינע סנהדרין, פון די local supreme court, די state supreme court. תלמוד לומר שטייט אין פסוק העדה מיט א ה' הידיעה, ס'דארף זיין מיוחדין שבעדה, דאס איז קיינער פון די גרויסע סנהדרין. Now וכמה הן, וויפיל זקנים דארפן זיין וואס גייען מאכן סמיכה דארטן אויף די ראש הפר, so לאמיר מאכן א חשבון. שטייט אין פסוק וסמכו, א לשון רבים. מיעוט רבים איז, שניים, צוויי. זקני שטייט נישט זקן, אויך א לשון רבים, אויך א מיעוט, אויף צוויי, שניים האלט מען שוין א total אויף four. ואין בית דין שקול און צווייס מען ס'קען נישט זיין קיין even numbers. מוסיפין עליהן עוד אחד האט מען צוגעלייגט א פיפטע, הרי כאן חמשה האסטו פינף וואס ווערט דא דערמאנט, דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, זקני לשון רבים שניים איז טאקע צוויי. ואין בית דין שקול ס'קען נישט זיין קיין even number. מוסיפין עליהן אחד לייגט מען צו נאך איינס, הרי כאן שלושה האסטו א total אויף דריי. פרעגט די גמרא ורבי שמעון הא כתיב וסמכו, ס'איז משמע א לשון רבים, לכאורה וואלט געדארפט זיין פינף אזוי ווי רבי יהודה, פארוואס זאגסטו ס'איז גענוג דריי? זאגט די גמרא רבי שמעון האלט ההוא מיבעי ליה לגופיה, איך דארף עס האבן פאר די עצם דין פון סמיכה, אז די זקנים דארפן מאכן סמיכה, סאו ס'נישט קיין איבריגע ווארט, קען איך נישט ארויסלערנען נאך צוויי, even though ס'שטייט בלשון רבים ממילא I'm gonna leave it by the number of three. נאר רבי יהודה ער דרשנ'ט פון די עקסטרע וסמכו לגופיה, לכאורה דארפסט דאך וויסן די עצם הלכה, זאגט ער פאר דעם אליינס דארף איך נישט האבן קיין פסוק, לא צריך דארף נישט האבן קיין פסוק. ווייל דאם כן, ווייל אויב דו ביסט גערעכט, לא אתי וסמכו לדרשה, אז מען נוצט נישט די ווארט וסמכו צוצולייגן א עקסטרע numbers, לכתוב וואלט געקענט שטיין נאר זקני העדה את ידיהם על ראש הפר, וואלט איך געוואוסט אז מען מיינט סמיכה, די חזל גייען, די חכמים גייען ארויפלייגן זייער הענט אויפן קאפ פון די בהמה, ווייס איך אז ס'מיינט סמיכה, אויב אזוי דארפסטו נישט האבן די וסמכו פאר די עצם דין פון סמיכה, גיי איך ארויסנעמען פון די לשון רבים אז מען גייט צולייגן נאך צוויי רבנים. ור' שמעון, ער האט געקענט ענטפערן, ר' שמעון האט ענטפערן, אי כתיב הכי ווען ס'וואלט געשטאנען אן די ווארט וסמכו, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, מאי על, ווען ס'שטייט על ראש הפר, מ'זאל לייגן די הענט פון די זקנים על ראש הפר, מיינט נישט physically אויפן קאפ פון די בהמה, בסמוך, it's close enough, נישט מ'זאל ממש לייגן די הענט. אויף דעם דארף די פסוק זאגן וסמוך, אז מ'דארף לייגן די הענט אויף די קאפ פון די בהמה. רבי יהודה, רבי יהודה גייט אונז זאגן אז אונז האבן א מקור וואס לערנט ארויס אז מ'איז שוין מחיוב צו לייגן אויף די קאפ אליינס, ווייל גמר ראש ראש מעולה, איך לערן ארויס א גזירה שווה פון די ווארט ראש וואס שטייט ביי די קרבן עולה וסמך ידו על ראש העולה, שטייט ראש דא ביי די פר העלם דבר של ציבור שטייט אויך די ווארט ראש, אזוי ווי די ראש וואס שטייט לגבי די עולה מיינט עס סמיכה אויפן קאפ ווייל ס'שטייט אפען אין פסוק וסמך, אזוי אויך די ראש וואס שטייט דא ביי די פר העלם דבר של ציבור מיינט עס אויך אויפן קאפ. לערן איך שוין ארויס פון עולה אז מ'דארף מאכן סמיכה אויף די קאפ פון די בהמה אליינס, איז די וסמכו איבעריג, גיי איך האב איך עס ארויסלערנען פאר נאך צוויי זקנים, א total of five. ורבי שמעון לא גמר ער האט נישט געוואוסט די גזירה שווה, זיינע רבי'ס האבן נישט געלערנט די גזירה שווה פון ראש ראש מעולה, אויב אזוי דארפסטו האבן די וסמכו פאר די עצם הלכה צו זאגן מ'דארף זיך סומך זיין אויפן קאפ, האסטו עס נישט איבעריג פאר עקסטרע דיינים, ממילא ווייס איך נאר א total of דריי דיינים. תנא האט מען געלערנט אין א ברייתא, סמיכה איז סמיכת זקנים בשלושה, סיי סמיכה און סיי סמיכת זקנים דארף זיין דריי רבנים, מאי סמיכה און מאי סמיכת זקנים, וואס מיינט דאס? אמר רבי יוחנן, מיסמיך סבא, ווען מען רעדט וועגן סמיכה רעדט מען וועגן ווען מען גייט מסמיך זיין א רב ער זאל הייסן א רבי, ער גייט זיין officially א דיין, סמיכת זקנים מיינט ווען מען לייגט ארויף די הענט אויף די קאפ פון די בהמה די פר העלם דבר של ציבור. אמר ליה אביי לרב יוסף, מיסמיך סבא בשלושה מנלן, וואס איז די מקור אויף ווען מ'איז מסמיך א רב דארף זיין דריי דיינים? אילימא וועסטו וועלן זאגן מדכתיב ווייל סשטייט ביי משה רבינו ווען ער האט מסמיך געווען יהושע אלס די נייע מנהיג פון כלל ישראל שטייט אין פסוק ויסמוך את ידיו עליו, קען נישט זיין ווייל אויב דו לערנסט ארויס פון משה רבינו אי הכי תיסגי בחד זאל זיין גענוג איין דיין אזוי ווי משה רבינו האט געטון פארוואס דארפסטו האבן דריי דיינים? אויב מען לערנט עס פון משה וואלט געווען גענוג. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן משה במקום שבעים ואחד קאי that משה איז equal צו די גאנצע סנהדרין, ער איז געווען די ראש פון די סנהדרין, אויב אזוי פאר דעם איז איינס געווען גענוג, קענסט פאר דעם איז געווען גענוג משה אליינס אלס די די representative פון די סנהדרין, אבער סתם א יחיד איז נישט גענוג, אי הכי אויב דו לערנסט ארויס פון משה רבינו, ליבעי שבעים ואחד וואלט מען געדארפט האבן 71, אויב משה represent די 71 וואלט יעדער איינער געדארפט האבן 71, פארוואס זאגט די משנה דריי, ממה נפשך? אויב משה איז א יחיד וואלט יעדע יחיד געקענט סומך זיין. אויב משה איז אזוי ווי seventy one וואלט מען געדארפט האבן seventy one but די number three קומט נישט דא אריין. זאגט די גמרא קשיא איז א גוטע קשיא איך האב נישט קיין תירוץ. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, בידא ממש סמכינן ליה, דארפן די דיינים וואס זענען סומך א נייע רב דארפן זיי literally ארויפלייגן די הענט אויף זיין קאפ אדער נישט? אמר ליה האט רב אשי געזאגט רב אחא בריה דרבא, מען איז נישט סומך די זקן מיט די הענט, נאר וואס דען סמכין ליה בשמא, מיט דעם וואס מען רופט אים א נייע title, גייט מען באקומען סמיכה, וואס הייסט קרי ליה רבי, מען רופט אים רבי, ויהבי ליה רשותא למידן דיני קנסות, און פון דעמאלטס און ווייטער קען ער שוין פסק'נען דיני קנסות, און מיט די צוויי זאכן, דו רופסט אים רבי, און ער מעג יעצט פסק'נען דיני קנסות, מיט דעם ווערט ער מוסמך, and on that note, have a wonderful evening, thank you for listening, sorry I tried my best, and if you don't understand it's not you it's me, I'll try to be better the next time.